Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. UDP Campaign Manager Forum, ali niŋ baara. Ali la ali baadimmaa lem Alhaji Jigiba Ture. N maŋ diyaamu kaŋ Karfa Sonko la kuwolu la hani kabi. Aliou Kora, abaraka baake. Pa Mane, i niŋ baara, ŋa i kontoŋ. Hadamadiŋo, ke bendeŋo ti, i ye moolu teema kara, bari i kana ke lanseetoo ti. Maaɲoo bitoo la taamanseeri doo bi jee, niŋ i ye a je i ka kalimaa dii musoo la, i ka a fo a ye ne ka taa dameŋ to. Ɲiŋ kalimaalu, kalimaa i ka miŋ dii i la puru kalimaa ka a bii i la a ka kafu ɲoo ma. Wo le ye a tinna i ka kalimaa dii moo la, musoo la. I ka a fo a ye ɲiŋ kalimaa, ɲiŋ mu biirilaŋo ti. Kalimaa miŋ ye a loŋ ko a ka moolu le kafu ɲoo ma, i ka feŋolu kafu ɲoo ma. I ye kalimaa je le, niŋ i ye jiyo bii a la, a bee ka kafu a kono ɲaamiŋ, moolu ke wo ɲaama. Wo le ye a tinna maaɲoo bitoo, i ka kalimaa dii musoo la. N suulata kalimaalu la. Ka i kana ke lanseetoo ti de. Bari ɲiŋ kalimaa wo muta. I ka faani koyoo biti musoo kaŋ maaɲoo biti dulaa ɲina la ko, niŋ i faata ɲiŋ faani koyoo, n be i bula la ɲiŋ ne kono. Woto a fo kuu ke, a ke kuu ke. N be daŋ na wo le to, ŋa continue n na kacaa la, miŋ be dendiŋ Karfa Sonko la. Pa Mane, UDP diŋo le mu i ti. Karfa Sonko, UDP diŋo le mu i ti. N be bii kunuŋ kono, kunuŋ tambita, n be bii kono, saama bi naa, saama miŋ bi naa moo maŋ a loŋ. Bari Pa Mane, niŋ i maŋ dali, niŋ i maŋ ɲoo loŋ, a si ke n ka ɲoo too moyi on social media le. N maŋ a miira faŋ niŋ i nana ka meet, hani niŋ i nana ka meet, n hakkiloo maŋ a maa. Nduŋ niŋ ite be noo la fo labaŋ ŋa i suutee 100% ko ite lem, fo niŋ moolu ye a fo n ye. Nduŋ Karfa fanaŋ, UDP diŋo lem, nduŋ moo te a fo la Karfa ye ko UDP diŋo lem fo UDP diŋo nte. I ko Karfa ye ko palaasoo bula Mamadou Sabally ye. A duuta de, wolu bi jee, Aliou Kora ye miŋ fo, a ye tooɲaa le fo. Thank you so much, Aliou Kora, to reminding me. I ye remind miŋ ke. Alhaji S Dabo bi jee. Alhaji Amadou Kora bi jee, nte faŋo bi jee. Labaŋo, Karfa taata le, ka a maani le, ka a fo Karfa ye ko, Karfa, palaasoo bula Mamadou Sabally ye. Nte ko Karfa ye, Karfa, niŋ i ko i ye a bula, palaasoo bula Mamadou Sabally ye, ite ye a bula, i ye Ala taa, Ala si i la keloo ke, Ala si i faasaa. Nduŋ Karfa le siyaata nte ti sanjoo to. Karfa ye palaasoo bula Mamadou Sabally ye. Nduŋ Karfa le siyaata Mamadou Sabally ti sanjoo to. Karfa ye palaasoo bula Mamadou Sabally ye. Nduŋ Aliou Kora ye miŋ fo tooɲaa, niŋ i taata kartee fayoo la, Karfa si a win noo, i ka a fo Karfa te win na. Niŋ moo wo moo fo n ka a bondi i bulu le. Because Karfa si a win noo le. Kartee fayoo lem. Kartee fayoo mu ɲambi mooriŋo le ti. I buka a loŋ a be kati la dameŋ to. Kartee fayoo ɲambi mooriŋo lem, a be kati la dameŋ to, i buka a loŋ. Karfa naata wo palaasoo bula. Nte jiyaata buŋo miŋ kono, aniŋ Karfa jiyaata dameŋ to, a maŋ jamfa ɲoo la. N ko Karfa ye ko Ala taa ye ɲiŋ palaasoo dii. Nduŋ i si sabati UDP. Nte dindiyaata puru ka Karfa yaamari. Bari Karfa ye n na kumoo taa, a niŋ Mamadou Sabally maŋ loo kartee fayoo la. Muŋ ne ye a tinna n te wo siifaa fo la Pa Mane ye? Palaasoo bula Karfa bulu. Niŋ Congress siita, niŋ i ye a ɲini, n si a fo Karfa ye fanaŋ ye ko, i ye a ki jee le saayiŋ, Pa Mane fanaŋ suulata a la le, ŋa a dii Pa Mane fanaŋ na. Bari Pa Mane, i la right lem, i la ɲantoo lem. Bari, moolu kana i tuloo ɲimi, hani, ntelu bee mu UDP diŋolu le ti. Moo koteŋo si wuli noo saayiŋ saa ka a lafi campaign manager palaasoo la, doo fanaŋ bi taa ɲini la. Doo fanaŋ si wuli noo, doo fanaŋ ye wuli noo, doo fanaŋ ye wuli noo. Because muŋ nem, m bee la right lem, m bee la ɲantoo lem. Bari, puru kayiroo si sabati noo political partyoo kono ɲaameŋ, palaasoo bula Karfa bulu. Niŋ Karfa bota jee, Niŋ i lafita i ye a ɲini, niŋ i fanaŋ ye a ɲini, n si a fo doo ye ko palaasoo bula Pa Manneh bulu. Bayiri moo maŋ ɲaŋ na sutiyaa la i ti, a ye jamfa i ti, ko Alieu Kora ye a fo ɲaameŋ, wo le mu tooɲaa ti. I batu ŋa audio fulanjaŋo bula naŋ a ye naa naŋ. Pa Manneh, i sabari. I kana loo karafa fee. I la right lem, bari i sabari, i kana loo karafa fee. I la ɲantoo lem, bari i sabari, i kana loo karafa fee. Alifaalu ko karafa ye ko a bula Sabally bulu, i niŋ a kana taa karte feyoo la. Karafa sonta. A ye a bula Sabally bulu. M bi jee ko Alieu Kora ye a fo ɲaameŋ. Alhaji Amadou Kora bi jee, moo jamaalu bi jee. Congress dulaa kooma, ŋa diyaamoo bee ke wolu to. Karafa jiyaata buŋo miŋ to, aniŋ m be buŋo miŋ to, i maŋ jamfa ɲoo la. N taata ŋa Alhaji S Dabo tara siiriŋ. Karafa bi jee, moo jamaalu bi jee, too fo maŋ diyaa, ko Alieu Kora ye a fo ɲaameŋ. N ko karafa ye Ala taa, ye Ala muta. Ala taa, ye Ala muta. Wo luŋ karafa niyo kuyaata baake. Bari ŋa a sabarindi le, a sabarita. Mamadou Sabally ye palaasoo ɲiŋ taa. Woto Pa Manneh, m be i fanaŋ sabarindi la. Ko ŋa karafa sabarindi nuŋ ɲaameŋ, a sabarita. I fanaŋ ye sabari, i kana loo karafa fee. Ntelu bee mu United Democratic Party diŋolu ti. Ntelu bee ɲantoo le soto puru ŋa campaign manager yaa ɲini. United Democratic Party moo bi jee a siyaata moo 100,000 ti le. Bari campaign manager yaa, doolu fanaŋ si wuli noo i ye a fo i be a ɲini na, bari karafa bataata patiyo ɲiŋ ne, i fanaŋ bataata patiyo ɲiŋ ne. Ŋa a bula fo niŋ congressoo siita, n si naa juubee m be kuwolu ke la ɲaameŋ. Pa Manneh nomba te m bulu. Bari moo si a kata ɲiŋ audio futandi Pa Manneh ma. Manneh kundankoolu mu m bitaŋ ne ti, m bitaŋ kundankoolu lemu, alhamdulillah, kari mashallah. M bitaŋolu siyaata. Wo mu Mandinka kaŋo ti, n ka wo le fo le, m bitaŋolu siyaata. Woto Pa Manneh, a ke Ala la kuwo kamma. Karafa ye a bula Mamadou Sabally ɲaameŋ, a bula karafa Sonko ye wo ɲaama. Tiloo kuŋo faata, i si tiloo la kandoo faata jii la ne nooma. I ka n na kandoo fo muŋ ne mu? Nuŋ hadamadiŋolu kuŋo faata tiloo ti. Woto Pa Manneh sabari. I ye karafa wolu le teroo busa Fooɲi kono. Jumaalu taata i maakoyi keloo la, hani moo, karafa ka bataa UDP ɲiŋ ne. Nuŋ a buka kodoo ɲininkaa UDP nkoolu bulu, a ye a loŋ ne kodi te i bulu. Kodoolu ka ke ɲaameŋ. Nuŋ moto kotoolu be nuŋ karafa bulu. Bari kabiriŋ Mamadou Sabally naata, i ye moto kutoolu dii nuŋ Mamadou Sabally la. Bari motoo miŋ be karafa bulu, tumoo doo faŋ, hani gasoiloo faŋo, a ka ke problemoo ti. Hani esansoo faŋo, a ka ke problemoo ti. Motoo miŋ be a bulu ŋa a je le. Nuŋ karafa ye programoo soto daa wo dandiŋ, niŋ i ko a ye ko i suulata fenkoo la tondi, pamitoolu la, a faŋolu ka taama, a ye taa pamitoo ɲini naŋ, a naata ali ye naŋ. A faŋo ka taa hani motoo te a bulu, a si motoo joo, a ye taa pamitoo ɲini naŋ, a naata ali ye naŋ. Maadaama atelu mu patiyo diŋolu ti, nuŋ ali pareeta kuu le ke la, miŋ be dendiŋ patiyo la. Karafa Sonko ka a bee ke. Karafa ka bataa United Democratic Party ye baake. So niŋ i ko karafa buka diyaamu, karafa ka diyaamu le, karafa la diyaamu audiolu bi jee, a la videolu bi jee, hani moolu miŋ ka cross carpet, karafa ka tara siiriŋ, ate le ka fenkoo ke, a tondi, ate le ka i introduce. Karafa Sonko. Woto Karafa Sonko sabarita Mamadou Sabally ye, Pa Manneh sabari Karafa Sonko ye. Moolu kana i ɲori, ntelu bee le mu UDP diŋo ti. Nduŋ niŋ kuu mu, dindiŋo le mu i ti. I maŋ ɲinindiroo dati sako i si fo, m be kunuŋ kono, kunuŋ tambita, m be bii kono, saama miŋ bi naa, joŋo maŋ a loŋ, kuu jamaalu be ɲaato, Ala taa. Ye sabari. Ala taa ye sabari. Ala taa ye sabari, Ala si i la keloo ke i ye. Ala taa ye sabari, Ala si i joo joo ɲimmaa la. Ala muta. Pa Manneh, kana loo Karafa Sonko fee. I la loo Karafa fee, wo be ke la nte maloo le ti. Bayiri i niŋ Karafa bee bota dinkiraa kiliŋo le to. I niŋ Karfa bee bota dinkiraa kiliŋo le to. Nuŋ Karfa siyaata i ti saŋo to, bari hani wo faŋo nte politikoo moo soto, bari miŋ kummaayaata, wo leŋ ko buuɲaa niŋ horomoo miŋ be i niŋ Karfa teema, wo buuɲaa niŋ horomoo kiliŋo ye tambi ali dammaalu teema. Campaign manager yaa, wo kana a tinna ali ye waali, wo kana a tinna UDP diŋolu ye duŋ ɲoo la. Ntelu United Democratic Party diŋolu, ntelu le ɲanta UDP kara la. Wo le ye a tinna n na kumoo tambindi dulaa, n ko i ka kalimaa dii musoo la, i ka a fo a ye ɲiŋ kalimaa, maaɲoo biti kalimaa, wo kotoo mu ɲiŋ ne ti, niŋ kalimaa ye biiroo ke, a ka a bee fudi le, kalimaa buka janjandiroo ke noo, ɲiŋ ne a tinna i ka kalimaa dii, ka a fo musoo ye i si moolu bee kafu ɲoo ma, wo kalimaa kotoo mu wo le ti. I si faani koyoo ke a kuŋo to, i ye a fo a ye i si i hakkiloo tu, niŋ luŋo miŋ na i faata ɲiŋ faani koyoo, m be i bula la wo le kono, ŋa i murundi i maarii kaŋ. Alamaa Ala ye n taa bee jamfandi. Saabante furoolu, Alamaa Ala ye i su Jannatul Firdawsil Aala. United Democratic Party, ali ŋa kafu ŋa a bee ke kiliŋo ti, ali kana fataŋ-fataŋ. Niŋ fataŋ-fataŋta n te semboo soto la. Bari niŋ n kafuta ɲoo ma m be semboo soto la. I ka muŋ ne dii nte la, hani feŋ. M maŋ any position ɲini United Democratic Party kono. Hani positionoo be doolu bulu, nte ka miŋ fo wo le ka siyaa. Bari wo positionoo, i ye a muta ŋa diyaamu i tooyaalu la, i ye a muta ŋa i faasaa, i ye a muta i ɲanta miŋ ke la n ka a fo. Puru muŋ kamma la? Positionoo be i bulu, i ɲanta kuu ke la i maŋ a ke. Niŋ nte si a ke noo, m be a ke la le. Niŋ ŋa a ke ŋa i faasaa le, puru n si i fanaŋ so hamoo la, i fanaŋ si wuli, i fanaŋ si activitiesoo ke noo ɲaamiŋ. Wo le UDP diŋyaa ti. Wo le UDP diŋyaa ti. Wo le bankudiŋ kanoo ti. Ali ŋa n na bankoo kanu, ali ŋa ɲoo kanu, ŋa ɲoo teetee, Pa Manneh, Ibatu, ŋa naa a fo ɲancoo le finti, feŋko a tondi, a fo jaloo le finti ye kuma, fo ɲancoolu si sabari baŋ. Haa, ɲancoolu si sabari, ɲancoolu la juloo ye finti naŋ, i si a je ko ɲancoolu si sabari noo ɲaamiŋ. Pa Manneh, nte Ala jiki baa, m be i daani la Ala kaŋ, Ala tooyaa la, i si sabari, i kana loo Karfa fee, ŋa i maanene, i ye a ke Ala la kuwo kamma. Niŋ moo wo moo ye Pa Manneh nomba soto, n na ɲiŋ audio bulandi Pa Manneh la boxoo kono. Ala baraka baake, ali la ali baadiŋ Alhaji Keba Touré. Jaloolu, alitelu si finti naŋ, ali ye ɲancoolu la juloo maabaŋ, fo Pa Manneh si sabari noo ɲaamiŋ. Bari ɲancoolu niŋ kooriŋolu leŋ de. Bari kuu fula le bi jaŋ, yoo, i ye a je le. N ko m be audio kuntu la, bari audio maŋ kuntu noo. Ɲancoo niŋ kooriŋolu leŋ, baaliŋ Sonkoŋ Deeni Yanka aniŋ Manneh, niŋ wolu mu nuŋ ɲancoo niŋ kooriŋolu lem. Ko, woto ali finti ali ye ɲancoolu la juloo maa, ali ye kooriŋolu la juloo maa, i ye sabari ɲoo ye. Wo lem, Ala baraka baake.